Var í tapinu fyrir Noregi í dag. Hvað gerist þú Íslandi í dag? Sóknin var mjög styrð. Það var ekki mikið að gerast sóknarleiknum. Skotum voru ekki alveg detta og svo var varnarleikurinn, hann þurfti að vera aðeins sterkari. Þetta norska lið, svo sem ekkert, nú eru ekkert þekkt fyrir að góður í körfubolta, en þeir voru góðir þessi, þetta lið? Já, þeir voru sprækir. Þeir voru bara að berjast og duglegir. Þeir bara unnu hörkuna í dag. Þið voruð eldægilega allan leikinn en fengur nokkuð tækifæri til að allavega jafna en það enginn tókst ekki, var þetta svolítið andlegt að ná þeirri hindrum? Já, ég myndi segja það. Við þurfum að vera miklu sterkari andlega, allavega í næsta leik. Eins og vorum í gær, það vorum mjög sterkir andlega og við vorum bara að bæta það. Svíarnir á morgun, hvað vitið þá og hver er möguleikar þeir okkar? Ég veit nú ekki mikið þá, en aðlega bara að hugsa okkur og reyna að fá okkur besta leikmaður. Glæslegt.